Adeze, ẹsa gele sẹ nẹ. Baba gha tama wẹ iran rhie igho ne u ya gbẹn ẹsa. Ọ tama wẹ nẹ? Ọ tama wẹ nẹ. Ya gbẹn nene dan. Unu wẹ khian gbẹn, eva wẹ a gbẹn. Ya ka gbẹn WAEC, I gbẹn NECO ba ẹre, then the upper year, I do gbẹn JAMB. JAMB? Iye, ma ẹko wa gbẹn eva, ẹ do wẹ rẹn bia. Ghẹ gbẹn eva, wa i gbẹn WAEC vbe NECO ni. JAMB ne ọ rrọọ ni, ọni JAMB ọmwa ya wẹ emwi ya rere vbọ, vbọ gbe gbegbe. Mẹ ma te ru ne uwẹ ẹdẹgbọn ni yeye, ẹdẹgbọn ni. Gbẹn eva. Ọni wẹ gbegbe, ọni ọ JAMB ọmwa, JAMB. Nene JAMB nọ, ọ ma na gbẹn nene JAMB, ẹ i te la school. Ẹhẹn. Wa gbẹn JAMB nẹ, u ke la school. Ọ ma na gbẹn JAMB, ẹ la school. E post UTME. Wa gbẹn JAMB fo nẹ, u do gbẹn post UTME. Ọni ọ gbe koko wọ. Post UTME. Post UTME. Osanobua, Osanobua wẹ sẹ, emwi ne wẹ mẹ vbe je school. Mẹ te je school yeye. Rhunmwuda, emwa ni je school, emwa ni tie ebe gbe, emwa na na miẹn iran. Wẹ ne ọ ya mwẹ bu ọde na, I na wẹ ne u ẹko gbẹn eva. I ma unu do mwẹ mwẹ, da ọtẹn mwẹ okhuo. Imẹ mwẹ. Ma miẹn ọmwẹmwẹ ne ọ le emwa ne ọ wa mu ebe, iran wẹ ebe ọtẹn egbe, ọ si ẹre ne ọ na mwẹ mwẹ. Ọ gu mwẹ ye vberriọ. Ọkpa na nọ wẹ a ye vberriọ, gbẹn eva, ẹgbẹn ne ọ wegbe ne ọ rrọọ, ne ọ JAMB ọmwa ne ọ rrọọ, ne ọ JAMB ọmwa kẹkẹ vbe post UTME ne ọ rrọọ. Mẹ tama wẹ, iran wẹ JAMB, JAMB, mẹ ọ khian JAMB nene JAMB, I JAMB ẹre. JAMB. Ẹhẹn. Wẹ ne iran tie, ma miẹn ne iran mu nẹ. Emwi ne ọ wegbe, ọghe ọmọ ne ọ khọrhiọn, ọghe okpia ne a ya zuẹ. Emwi ne ọ wegbe, a vbe ye okpia, okpia ne ọ khua, vbe ya vbe so. JAMB, ọ JAMB ọmwa. Wa te rẹn ban post UTME ni. Ami, ọni ọ wa tutu ọmwa wa. Ẹgbọn ni. Ọ ma, ya wẹ na rhie evbare. Iyo. A ti mẹ te vbe a vbe sẹ ọwẹ odọ. Iyo, wẹ sẹ, vbe gualọ. Awa. Avbe ladian nẹ sigọ ni, a miẹn vbe owa. Ma ya wa rrọọ, ma rrọọ. Epa vbo? A miẹn ni vbe owa. A miẹn vbe owa o, do mẹ hẹn odọ. Ọri, ẹ odọ. Ọri iwinna nẹ. Ẹdẹ a gba vbe ghọghọ. Osa wẹ sẹ. Vbe ke vbe a ye nẹ odẹ? Ye talẹ vbe iye mwẹ. Ivbi gia. Ẹ ki ma. Egbe wa wẹ mẹ. Ivbi gia dẹ. Ẹ gia khie. Amẹ ne ọ dẹ a? Emwi ne ọ ma. Ẹghẹ ne emwi ne ọ ma na biẹ emwi nẹ, biẹ emwi dan, a na so. Emwi dan biẹ emwi, biẹ emwi khọ nẹ. Ao. Ikọ ibọ. Ikọ ibọ ye. Kure nẹ. Kọ. Mummy, ọmọ te gbe mwẹ, ma lele ẹkẹ mwẹ. I ma le, erha ma rhie ye otọ, I wa mudia nẹ, I mwẹ kọbọ mwẹ kpin. Oh, ọmọ wẹ ma rhie evbare ye school na. Ẹ ya ji bia gele zi egbe nọ amwẹ gbe uwẹ. I le evbare ẹkẹ wẹ rhie mwẹ. I le ẹkẹ. Ọmọ wẹ sẹ. I le evbare ẹkẹ wẹ. Ọmọ wẹ sẹ. Ma ya love you wẹ. Wẹ sẹ, mummy. Wẹ sẹ, mummy. Wẹ sẹ. Kọ ye. Wẹ ba eke ni mu ẹyọ wẹ ni. Wẹ sẹ, mummy. Ọ ghi wẹ. I wẹ mwẹ ọvbokhan na. Ẹ o. Ẹmwata. Uwu ne ọ gbe iran wa gbe imẹ, ma sẹ. Usaka mẹ nọ. Ọ wa rre, ọ te gbe iran, ọ ma lele ẹkẹ. Wọ́n náà wọ́n lè họ ẹ. Iye khin, iye khin. Ẹmwata. Ẹ, lele ẹkọ ẹ o. Ẹ o, wẹ rhia. Ẹ o, wọ́n yà lele ẹ ọwọ́ dọ. A wẹ dọlọ uyinmwẹ yi. A vbe so ẹ. I, ọ gha rre uwu odọ, ọ wẹ do lele ẹ ni. Ẹmwata. Ọ gualọ, ya lele ọghe mwẹ vbe a lẹ. Ẹmwata. Iya wa ha lele ẹ nẹ. Ẹ o, lare. Ha? Ha? Ẹ mẹ o. Irẹn mwẹ ne u kha re. Irẹn mwẹ ne u kha re. Irẹn mwẹ ya o. Ọ na kpọ mi. Ẹ mẹ. Egbe wọ mwẹ vbe iye mwẹ. Vbe wa kpa nọ, vbe mẹ a do vbiẹ. Ọ vbe mẹ a sẹ owa ba, imẹ lele evbare, evbare lo vbiẹ. Yo mo kọ gẹ. Owẹ ghi ro tọ sẹ. Gẹ. I, ẹlẹgẹrẹ. Igbe. Kọye. Iran do a rrie owa. Wa te suẹ. Àwọn wẹ suẹ nian. Ẹ de nọ ghi ọwẹ mọ. Ye, ẹ lẹ vba ọta rẹ na. Evba ọta. I te ne ulu wẹn ne imẹ tiẹn ba, wẹn ghẹ wẹn ne u le, wa ye nẹ kakabọ wa ki kpọtọ. Wẹn nian. Vbe igbe ni ọ mu unu ni. Emwi igbe ni ọ mu unu ni, de ni họn uta yi. Wẹn ehọ na ni mẹ muda wẹ ne ọ khia mẹ. Ne khia mẹ ne ọ de muda, wẹ gbe ta. Mummy. Follow me. Ya, ewe ne ulu wẹn ne imẹ. Unu, ẹrẹ ni unu. Isusu ọdẹ yu ọhun. Wa vbe gha mẹ zẹ o. Ne imẹ lu wọn mwẹ, ne uwẹ te ba. Ẹ ma bẹghe ekpẹbọ ne uwa vbe ra te mu rre uwa o. Ọ la hin nẹ. Ọ la hin nẹ. Ye. Ẹ o, ẹ kiri o. Ẹ o. Baba la wẹ gbe. Amẹzẹ, a vbe iran tie wẹ. Ma da mu ẹ a tie o, ra mu owo nọ. Uwẹ ni yu ẹnu wọn mwẹ. Ne uwẹ tẹn ba. Ẹmwata. Usaka mwẹ. Erhurhia. Wa i sẹ owa wa wẹ. Uwẹ ya wa wẹ mu amẹ erhẹn. Ne ọ tẹn ba ne uwẹ lu wọn mwẹ. Ọ ra, I ya wa wẹ ne ọ lu wọn mwẹ ne uwẹ tẹn ba. Usaka mwẹ nọ nuẹn. Ukẹkua, a ma biọ. A ma biọ. Ọ rhie lu kẹkẹ. Ọ wo wo. Wa ye khẹ yi. Ọ kẹkua. Lagẹ kpa geva. Rhunmwuda, rhunmwuda de ugbe ne ọ do zẹghe irẹn wẹ ne ọ do rhan mwa wu. Mẹ ọ rre ota, mẹ ọ rre owi, mẹ ọ rre agbọn, mẹ ọ rre evba vbe yọ rre. Erha te wa rrọọ. Erha wa nọ ne uwa ya ukpolo gogo lele ya khian. Ọ de kankan ọ ke a de. Tie lẹgẹ vbe evba ẹre. Amẹzẹ! Amẹzẹ rre evba! U mudia. I ke su ogieva mwẹ rre. Gu vbe miẹn uko kere ne u mu wọn mwẹ yan ẹre nẹ. Uni ọtẹn nẹ, I kere. Ya kha. Unu ẹn ne emwi muẹn. Saka mwẹ. A vbe wiẹ iwe. Akhe na wu na lẹ dun kẹkẹ. Emwi wia. Ugue. Ugue rre evba. Osanobua mwẹ, ọ na vbe okhan. Sa Ugue. Hi, udiyi ẹ ma ẹ wẹ. A tie ọmwa tie ọmwa huma. Wa vbe iyeke owa ẹ? I ya te kpe ibata ne I gba rrie ikuleta. Ya mu ye otọ khian gie ohun. Ghẹ, ye gie ya Amẹzẹ. Ọ ya ru yi. Ọ mwẹ ne ọ họn ya ru. Ye gie. I ghi a zẹ ighe meeting, ighe meeting nọ, ye gie. Okay, I khama ighe meeting ne uwa zẹ. Ẹ wa rhie ne ọ ne ya kha nẹ. Iyọn nẹ. Ẹ ọ sẹ mwẹ nọ. Iye. U lele evba ẹkẹ mwẹ kere. Ah? Ọ da nọ kpọlọ gbe. Itete gbe yọ yara. Ẹmwẹ ẹgo na do yo khuan. Ọ sua ye. Ma guọ yẹn na wẹ wa so e. Lele evba ẹkẹ wẹ. Wa ma. Kọ ye. Ye. Wa ye, wa vbiẹ. Ghẹ iwo wọ ya tun, a mi kpa. Ẹ ho wa rre mwẹ na, wa lẹ wa vbe rhie ho wa ke la wa. Kọ ye. Ọ rre owa, yọn gie mwẹ rre na. Ẹ, wẹ ne I rhie nuẹn. Igho na nuẹn. Wẹ ne I ya o. Owẹ ya zẹ meeting khẹ yẹn. Meeting yẹn ima, a gbo yọ ọmwa. A gele vbe jọ ni yẹ. Wẹ rhie nuẹn. Kọ ye. Eye. Wẹ wa de vbe ughẹrẹ abẹghe onisu wẹ vbọ na, wa jọ na, na wa gẹgẹgẹ. Skirt nọ nian, skirt rẹ gu. Ijuẹ rre owa vbe ukpa. Iye mwẹ rre owa o, vbo, iye zẹ skirt na. Ọ na rre ni na. Ẹmwata. Iye mwẹ yọ vbe do mwẹ ma wẹ. Ọ na wẹ vbe dọ na nọ. Iye, ọ nọ na tan. Nọkpa nọ, nọ rrọọ, emwa na wa la. Ọni juẹ. Ọni juẹ. Ya tobọ mwẹ miẹn. Kọ ye. Wẹ do. Ogieva mwẹ ne ọ gbe eso, iran wa bu ọmwa dia wa rhie, but ẹ mẹ te bu egbe ẹre. Ọ wa kpẹn dọgọ vbe iran na wa bẹ, ho muẹn na wa bẹghe kebe khian bẹghe egbe ya khian na. Ya tobọ mwẹ gu ẹre guan. Sokpan ni ne wa khian odẹ dọlọ mwẹ dọlegbe na, ọ gha pass ukpẹn rẹ onisin ki ye otọ na. Na gba ma vbọ. Ya miẹn. Obọ na i de kọ mwẹ iye. Iye mwẹ. Iye mwẹ wa ru emwi nana na. I ma yayi ọ gele biẹ mwẹ. Egbe ma ye ọkhọ mwẹ vbe owa. I ye te iwan mẹ ne I rhie ukpu ye otọ. Iu, Osanobua o. Iyo. Amẹzẹ, vbọ ru? Vbọ wa gba tan yọ? Awẹ dẹ mose vbọ tan. Eh? Egbe wa wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ, ke te egbe mwẹ ya, te I ya i tọn. Osa. Vbe ogun ẹguan? I ma yayi ghẹ owa na ye gua mwẹ. Wa gu ta vberriọ. Ude vbe die ya ru mwẹ. Vbe ya ru? I ya ru emwi ọkpa, Amẹzẹ. I ya ru emwi eva, Amẹzẹ. I ya ru mwẹ kpakan kpakan vbe owa. Vbe a i ru? Osa, vbe a i ru, tama mwẹ. I vbe tie baba, I na vbe nọ baba wẹ, de yọ gele biẹ mwẹ. Ọ vbe yọ biẹ mwẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ o, owa na i kua mwẹ yeye. Amẹzẹ, ọni, Amẹzẹ, ọni sẹ erriọ yi. Ẹ i ta vberriọ ni. Ijọ bi ma vbe wẹ. Ijọ bi ma vbe wẹ. Kemwikemwi ne ọ rhie ruẹ, ya le khue, rhunmwuda iyuẹ nọ. Ghẹ ya ruẹ, ọni ọ si ẹre wẹ na viẹ, u na wa khiẹ egbe. Nosa, I ya rhie evbare, ẹ la mwẹ egbe. Agbọn mwẹ i mwẹ a viẹ vbe asọn, fẹko tota siko, I ya ru enegbe mwẹ. O, erriọ khẹke ne ọ gha ye a? Ọni sẹ, eyo, iyo, erriọ ghẹ kẹ ẹghẹ ne iran dee ne ọ ru do sian mẹ. Na wẹ rhu te ka je. Eyo, iyo. Gẹ ma mwẹ. Iyo. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ kọ, ọni sẹ. Wa viẹ vbe yẹ na, ivbi do ahọn mwẹ. Ya viẹ. Ọni sẹ. Asa guerre owa na. Ee, ọna iba owa na tẹ, a ma rre vbe ẹdẹ koko. A mẹ ti la. Ya mẹ zẹ. Ee, dodo. Ọ. Bawi. A ma mẹ rre ya tẹn ba. Emwi ne ọ khẹke nọ. Emwi ne ọ gba, emwi ne ọ gba ya wa de mu emwi ne ọ rre koko. Ẹ o. Ohan mwẹ evbare, usẹ evbare gha ghi la yin usẹ rre. Ege ne ọ kua ye. Jara. Ẹ i wa nọ. Ọ tẹn mwẹ. Emiti. U ma emiti rre. Wa tọ fi egbe vbe ẹna. Vbene u guan na. Iye mwẹ, iran u ma rre o, u ma rre o. Ma mẹ manager ne ọ wa ye vbe emwi na ghi lo ni. Quick. Ikparara, ikparara, ikparara wa die. Ọ ma rre ighe rre. De emwi ọ mwẹ ne u gualọ vbọ re? Erriọ u ma rre vbe ne ọ gberra, u ma rre vbe ne ọ gberra, ne ọ gberra. Erha wẹ iran wa khian ya gbẹn bia. Ọ rhie igho rre. De emwi ọ mwẹ ne uwa? Iran wẹ rhie deba wẹ, de nọkpa na ọ ma nẹ rhie deba wẹ. Emwi ọkpa ma manager. Hẹn. A vbe do ẹre ghe eva mwẹ. Eya o. Kọ. Ii, kọ. Ghe eva mwẹ. Igho na rhie igho ne Osague rhie rre vbe na. Ukpọn ne ọ jọ, ọ ma jẹ mwẹ ẹse. Ọ ma dede je mwẹ, egbe vbene uwẹ je ovbi ehe ya je gbe ukpọn ni. Ẹ u. A wa bẹghe ke ughe gbe uwẹ. A wa bẹghe. Wẹ ma ghẹ agbọn nẹ, na ibe ka sẹfi na, agbọn na sẹfi, ọ sẹ vbe amwa. Emwi na do vba vbe, iwọ ma vbe, a vbe ru. Na wẹ wa gu wẹ guan ghe eva mwẹ. Mẹ ọdẹlẹ gie ne ọ yọ. Mẹ ọdẹlẹ gie o. Wẹ iya, wẹ mẹ emwi ne iran tie nẹ, wẹ computer world, computer world. Computer. Computer world. Computer life. Computer life, no, mẹ emwi ne iran ta hẹ. A ghi ye na. Ẹhẹn. Mọ mẹ, ivbi ibiẹka nẹ, ne ikpia nẹ, ne egbe vbe ọkhọ ni. Iran vbe miẹn egbe ukpọn ne ọ mose rriọ ni ibiẹka ye, ọ vbe a ye iran. Ha? Ne ọ vbe ye obọ te emwi yi. Sokpan ọkpa nọ Osague, ọ vbe tama mwẹ uwẹ ọdẹlẹ rre, I ma yayi. Mẹ ọdẹlẹ gie. Ẹ i degbe ore. Ewu. Iya, Osague ma sẹ ne ọ wọn dọ. Ọ sẹ. Ọ ma kpe ne iran gie. Ẹ nọ. Ọ ma tọ Osague wa sẹ vberriọ ni. Iye. Wẹ nọ fua khian ma ẹ. Wẹ wa nọ fua na. Wa khian ma ẹ. Igbọn mwẹ, a ghi na ẹ. Wẹ do a khian dike dike do wẹ dede rre evba. Igbọn ghi na ghi mẹ ghi gha kpa gbe iyobọ dọlọ, dọlọ, dọlọ. I, akika gbe khian mẹ, Osague wa khian. Sokpan ọ sẹ ne ọ wọn dọ. Ọ kpa ẹre wa nọ rhie wọtọ. Vbe ẹghẹ ma vbe ẹghẹ. Ẹ wẹ ọ na wọn dọ. Ẹ, wa ta nọ. Sokpan ọkpa nọ ẹghẹ ma, ẹghẹ ọdafẹn ima na rre ima. Ẹsẹ mẹ guọghọ ni ma Johnny. Ẹghẹ nẹ dẹ ni. Ẹghẹ nẹ dẹ ni. Ma, na ghi ye na, na ghi ye na, wẹ rhie Ẹdo, asẹ akpolo. Ni wa ghi se. Wẹ se. Ọ ma wẹ ya do. Kọ. Ọna ghi ta baba ghe egbe khian mẹ. A ta si ẹko. Ne ya de bu owẹ. Egbe khian mẹ nẹ ghẹ. Ọ ma tẹ mwẹ. Mẹzẹ. Larre nẹ. Sorry nẹ. Kọ. U fo vbe dẹgbe ya du iko ni do a le evbare. Egbe wo wẹ. Ẹn wẹ. Ọ ma, a rrie owa ne a khuẹ. I gu ẹ le evbare na fo. Wa gu mwẹ lẹ. Ya gu ẹ lẹ fo. Lare, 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 lare. Amẹ ne imẹ mu, ọ wẹ si. Imẹ si wẹ mu. Iya. Iya, ọbọ wẹ i vbe khian. Ẹ yi. Yi. Ọ ghi je mwẹ o. Ẹ wẹ vbe sẹ ọbọ yi. Mẹ mẹ ghe ọbọ wẹ khin kẹdẹrriọ a dee. Ikun ne iran ku vbe idun na ya fẹfẹ ne amẹ na rrọọ, imẹ a khama iran wẹ ne iran do a mu iye mwẹ wẹ, iye mwẹ ghe ọbọ yi nọ. Imẹ ru vbe suẹn amẹ na mu nẹ. U ma dẹdẹ ne egbe uwẹ. U ma zẹdẹ ne egbe uwẹ, ne egbe uwẹ, wẹ mẹ ta na. Ọ wọ khian ya le evbare ne ẹmwẹ mwẹ. Wọ khian ya le evbare ne ẹmwẹ mwẹ a? Je vbe ghẹ ọkpẹn ọke winna sin na, ne I vbe ye obọ nẹ la ọ, ọkpa na do ọkpọn, ọ na do kpotọ, ọ na do ru emwi ya. Ọnọ iwinna egbe vbe wọ ẹre la wo, je ne I rhie iyobọ nẹ la ọ. Ne Osa, ọ gha sẹ ọmọ nẹ, wọ khian ya rhie iyobọ nẹ. Wọ ya le evbare, u ku ọmọ okhuo nọ. Ọ gu ẹre ọmọ okhuo nọ a? Ne Osa, ne Osa. Ba mẹ oguẹ nọ rọ. Ye deguẹlẹ, deguẹlẹ, ah! Ye, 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 ah! Ah! Mẹzẹ! Ye, ẹ fiẹ emwi, ẹ fiẹ emwi, ẹ fiẹ emwi, ye, ẹ fiẹ emwi, ye, ẹ fiẹ emwi, ye, ye, ẹ fiẹ emwi, ẹ fiẹ emwi, ye, ye, ẹ fiẹ emwi, ah! Ye, sọ bọ ẹ fiẹ emwi o, ye, ẹ fiẹ emwi, ye, ye, ẹ fiẹ emwi, ẹ fiẹ emwi, ye. Ẹ jẹ mẹ, ẹ lọ sọ gbẹ mwẹ wa. I ma fi wẹ emwi, I ma fi wẹ emwi, I ma fi wẹ emwi. Ẹ lọ sọ gbẹ mwẹ wa, Mẹzẹ. Ẹ lọ sọ gbẹ mwẹ wa, Mẹzẹ. Ẹ lọ sọ gbẹ mwẹ wa, u ru ọmwa vbe owa na, ẹ? Rhunmwuda Mẹzẹ, ẹ? Osa. Vbọ ru? Gbẹn na Mẹzẹ. Vbọ ru? Osa. Je, la sọ, la sọ obọ, u sọ obọ, ẹ, u sọ obọ. U sọ obọ. Je, ẹ fiẹ emwi, ẹ fiẹ emwi. Lare, lare, lare. Wa ri kori. Wa, tuọrẹ, tuọrẹ, tuọrẹ. Tuọrẹ, mudia. Tuọrẹ, tuọrẹ, tuọrẹ. Je, ẹ fiẹ emwi, je. Wa ri kori. I te werriegbe wa ladian, wẹ ne u lele aro ni. I gha miẹn wẹ vbe ukori ni. I gha si obọ ye uwa la wẹ ke ladian. Ọhọn, uwẹ vbe so ẹkan, uwẹ vbe so ẹkan. Miẹn I lele evbare ne ọ khọn vbe ọ ma khọn wẹ. Filẹ kua, mẹ sa rrie owa, ya le evbare na fo. Musa. Ya le fo. Musa, Musa, lare. Ọ. Eh? Ya rrie owa, ya tobọ mwẹ nene evbare. Ẹ o, ẹ tama mwẹ rriọ, ẹ ke ye do na, ẹ dẹ ma ye, ẹ tama mwẹ rriọ. Ya tobọ mwẹ nene evbare, wẹ a rrie owa, eh? Musa ghe. Ẹ o. La Osa. Isolobọ ya miẹn wẹ la o. A rrie owa, ya tobọ mwẹ lele nene evbare. Italọ mwẹ na bun gbe, I ghi ẹtin, ọ sẹ uwẹ o ni ye do gbe mwẹ ya. Enosa, la o, a rrie owa kọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Mẹzẹ. Ẹ kiri ye wa do wa na, ẹ? Ẹ o, odọ rẹ emwi ma vẹ ni mẹ. Vbọ mu obọ sunu na? Ẹ? Ẹ o, odọ rẹ emwi ma vẹ ni mẹ. Vbọ mu obọ sunu na? Te kiri ye wa do wa na na. Ne ọ na wa kpankan ọtẹn mwẹ gha Mẹzẹ kpankan kpankan, wa wẹ kpankan kpankan kpankan, ẹ gie ẹwaẹn mẹ gie ẹre ukpu ye otọ. Vbọ mu obọ sunu yi? Rhunmwuda ne ọ na okhuo nọ a, te irẹn ma uyinmwẹ. Ẹ o, ẹ i re a ma ma uyinmwẹ, ẹ i re iye ọmọ ya ma ma uyinmwẹ. A i ye mwẹ obiọ, ẹ? Ẹ o, ya nọ erha mwẹ. Ẹ o, ya ka nọ iye mwẹ nẹ, ya nọ ọta na. Rhunmwuda oze ne ọ do owa vbe na, ẹko ẹmwẹ ẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yo yeye. Uyinmwẹ ne iye mwẹ wa yin na. Ẹhẹn, ọ wa lu ẹre, wa lu ẹre, lu ẹre, ẹ lu imẹ vberriọ ni. Rhunmwuda ne imẹ na okpia nọ a. Abi vbene ẹ ni gbe, abi mẹ rriọ vbe ya ni gbe, abi ọe. Irẹn na wa lu ẹre vberriọ. Odọ na emwi ma vẹ mẹ. Ya tie ẹre ni nọ ẹn. Ya tie ẹre. Ẹo. Ẹn? Wẹ I na wa bọ ọtẹn mwẹ ni ye ovbi ẹre na na, erriọ ọ wa gbe, ọ wa ya kun wa, ọ wa ya kun wa ya die egbe ya. Vbo, vbo, ọ ma rra, ọ ma do yi, u ma miẹn wẹ te a mu ẹn ya gha, u ma miẹn wẹ erriọ okpia gualọ erriọ owa, u ma miẹn wẹ erriọ ọ rra o, erriọ ọ vbe nọkpa o, ghe ọ ye school, erriọ ọ gbinna o, ẹ i rrọọ. Mẹ mẹ de emwi ọkpa ni wa, emwi ọkpa, emwi ne ọ wa mobọ si eni na wa zọ ẹkpokpo na. I ma rẹn. Vbene I ye vbe yin na ma, wa khama ẹn na, ẹ i rrie, ọ wẹ emwi ne ọ rrọọ orhiọn. Ama, Osanobua kpa ẹkan na ya kan gha miẹn owo. Ototọ ẹre a i miẹn vbe dọkpa dọkpa, ọ gha vẹ ẹtin Osanobua. Ena wẹ ukpukpu, ọ dọgha khe. Mẹ vbe ya rre vbe na. Ẹya u yanghan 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 wa wa, ẹ wa lẹsin ya. Iran vbe ovbi vbe ovbi ọmọ. Ọmọ. Ọre uwa. Amugha. Ivẹ. Kọye. Wẹ wẹ na vbe ivẹ. Kọ vbe ivẹ. Kọye. Gbe na wẹ. Ẹye kọye. Kọye. Mercy, I wan reach somewhere o. I'll come back in the evening. Your cook wait me o. You know wetin I dey like o? Na egg and yam. The way you dey shake it, you sure say you go cook am so? A tama uwẹ, ọ rọ bọbọ kia. Ọ gha gbe aro sọrọ ẹgbẹ uwa na levba nọ, a i wa. Ile nọ wẹ na na wa vbe irẹn vbe nẹ. Imiobọ ni o. Imiobọ ni. Wa wọ ọmọ rẹ tẹmẹ. Ne mu bra kọ gbẹ fẹ ọmọ na levba. Ẹ nọ wẹ na wa ta wẹ levba, ọ je vbe uwọ le. Ẹ ma ta, imiobọ ni. Ọ gha gbe aro vbe asọn nẹ, gbe aro na levba. Ya ye vberriọ. Ah? Ku mẹ mẹ ti. Ṣe mẹ gẹ, iwinna ma mu mwẹ. Egbe te vbe wẹ mẹ. Wẹ mẹ duọ ni. Ẹ, ovbi Iyokiro nọ rre ẹvbo eba, wọ rre. Ọrria. A ọre o, dọlọ ya kpe dididi si, ne ima jaji wẹ họn, ọ yi mẹ wa le mwa rre. Wẹ wẹ na yọ. Ee, ko na ma na tẹ ma tẹ. Agbede bata asa. E manager ni mẹ wa yan. Ẹdẹ ne obọ mwẹ a gba ba, e gba ni wa sọ, e ba sa. A wa sọ, wẹ tọ, wẹ ifa. Mẹ, ma, mẹ, agu. Ẹ i, ẹ utu, ẹ kpekpe. Ha? Iye ẹgbẹe ma ma vbe a, ọ vbe a deba ẹre. Usun ma ni wu ye zeli biẹ ọ la ẹre. Ọ wa la ẹre. Iya ẹgbẹ. Obọ ne iya ẹgbẹ rhie manager tọ, manager azẹti. Wẹ emwi ne ọ sunu uwu evba. Gbe ọkotọ. Ighẹ lapo de ya ẹgbẹ ya mu ne ọ si osi gbo si lẹghẹ. Manager sign nẹ. Ẹ kha be. Ọ sẹ ọmwa ghẹ gun. Ya sign nẹ. Emwi ya fẹ, egbe ya fẹ nian rọ, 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 rọ. Iran do sẹ nian do. Ẹhẹn. Mama, de ni ye gbaba lọ do izọmọ. Manager ba ku, ku ya fẹ, ki ya egbe kẹfẹ iran ku. Owẹ ki iran eva ni. Ẹ o, ya ẹgbẹ ni kpogi ba, vbọ ru? Vbọ miẹn vbe agbọn? Ọni ọmọ rere gbe otọ. Ọni wa ọmọ rere gbe otọ. Ẹ vbe te gun akhuo ni wa wa lo wẹ. Ẹdẹ ne iran biẹ obọ ne ọ mu gbe otọ vbe wa khian nẹ. Ọni wa zua, ọni zua. A rhie ọni ya su ikhuo ni, ikhuo ni kẹ a dia agbọn, Osanobua wẹ, su ikhuo a dia agbọn, dọ i werriegbe ra rrie avbe iyeke rre ọghe obọ ẹre. Rẹn ma rrie agbọn ghe obọ irẹn, ọghọmwa vbe irẹn wa rre na. Mami, e manager ni. E manager ni. Manager. Ẹdẹ ne obọ mwẹ gha vba ẹre. Oh, wa vbe te vbe ba. Ẹdẹ ne obọ mwẹ gha vba ẹre. Ya isu ehe otọ he ni va. Uwẹ wẹ, ya khama wẹ. Ẹdẹ ne u ma rrie meeting. E manager ni. Ẹzẹ Libya wu yi vbe na rhie aro si. Ẹko efikpọ ọhan ma. Ẹhẹ, amẹ Libya, amẹ ne ọ wọn vbe ẹzẹ Libya. Ọ do hu yọ ẹko ni. Ẹ wa nọ. Wẹ a gọ ni, wẹ a ghe Libya, ẹzẹ Libya na wu. I wa khuan khọ ẹre. Ọni. Ẹdẹ ne ọ danmwẹ ghe. Iwẹ de ne u ma rhie vbe ize ilu iran. Iyo kankan boli iran ya wa. Iran wẹ ni mu ẹmwẹ wẹ ve na, ya ma ẹmwẹ wẹ ve. Mẹ, rhunmwuda, rhunmwuda meeting ni, rhunmwuda mwẹ na ye meeting ni a kpa ọrẹ ni. Manager ni ọ sunu wu. Sokpan vbene u ta ba. Ọ sunu wẹ dẹ wẹ rre owa. Ọ te sunu wẹ ọ ka kpa meeting ni rre nẹ. Rhunmwuda iye ẹwu ne khui nọ ma. A ke wa miẹn ohẹn bọ mẹ ghi, mẹ ye ẹwu ne khui. Ẹhẹn. Ọ ka kpa meeting nene. Ẹhẹn, ya họn. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ no, mummy, no, vbene kpekpe, so, imẹ a rhie ẹghẹ ne uwẹ a salọ. Ikun vbe solikolo ẹre ni. Ẹdẹ ne ọ da mwẹ ghe, ọ wu ne ọ ke wu. Iran ghi vbo yi? Kọye, bokhian. Amẹzẹ. Ayi. Oh. Kọye. Wa le ba. Amẹzẹ. Dẹghe ni ya mu ya na nọ lesi. Ọ ma ikpe wa. Amẹzẹ. Ẹ o, ma na miẹn wẹ wa khian oyi rhunmwuda ẹn. Amẹzẹ. I, ẹmwẹ kpokpo a taba wẹn. Amẹzẹ, u mwẹ uyinmwẹ, u saka gbe. U saka gbe. Evba ne u ye mu ne usian usian ne u le, ebọ do a lẹ. Evba da ye ikpiyẹn gie, gie ẹbe, gie ẹbe, tikẹn, tikẹn, tikẹn. Amẹzẹ. Ebọ da ikpiyẹn gie ẹbe, Amẹzẹ. U rhie gbe, u saka gbe. Ọ, ebe ne ba nian, ọ ma levba ẹre, ọ vbe suẹn talọ wẹ, okhuo na talọ gbe. Ha? Ẹ na miẹn wẹ, evba na u le ne siọn si yu ẹre rhie evba ẹre, ọ vbe niẹn kun. Amẹzẹ, Amẹzẹ, uyinmwẹ ọmwa na, ukpọn na ta ọvẹn nọ. Uyinmwẹ a gbe ọmwa Amẹzẹ, a ya so ẹre. Uhunmwu, u kẹkẹ gbe, u rhie gbe. Ẹmwẹ ukpọn a tama wẹ degbe degbe. Amẹzẹ, mẹ ọse mwẹ wẹ, ẹghẹ ne ọ mu evba na ne osian sunu le, ẹ ghi ban. Irẹn. Wa ba mu emu, evba ma guẹ le, ọ rre eva nian, wẹ, ọ talọ gbe okhuo ni. Saka egbe ne ọ khian, u kẹkẹ, u mwẹ uyinmwẹ. Funu ẹ, I wa gie wa sẹ, vbe unu ne a rhie ba. Ma miẹn orinmwẹ, Osague. Egbe vbe ude, ọ na tama ẹ. Iyaba ne Osa yu re. Iyaba ne Osa yu re. Ọ miẹn a ta vbe ọwan nẹ wẹ, iye oyi ama na, uyinmwẹ esi ma yin sẹ. U rhie gbe. Kẹkẹ gbe. Ọ ma Osague dekun wẹ do na. Eo. Ama ni a ye. U rhie gbe, u rhie gbe, kẹkẹ gbe. Ọ sua a ye. Ẹn? I miẹn mobọ wẹ, a ta gie mwẹ ma wẹ. Hẹhẹ. Kugba kẹghẹ ne ọ ya rrie owa na. Wa kpa mi sika kuọ mwẹ. Avbe egbe gha rre nana, iran so mwẹ, iran ya ti gu mwẹ, iran guan. I levba ẹre o, I ma levba ẹre. Wẹ ọ i kan wẹ vbọ, wẹ ọ khian rrie ua. Ọgbọn wẹ ekpẹsian. Otuagu, otuagu. Mercy. Kí ló bọ́ lọ́wọ́ pé? Ó dá ọgbọ́n gbogbo ọdẹ. Ọgbọ́n wẹ ekpẹsi. Iye te gha kpọnmwẹ sin. Ukpọn gbo ẹ. Mẹ kí wẹ wẹ ru. Mercy. Maye. Iye. Ọ̀rọ̀ obi odo ẹ wa ri ni wa sugiẹn Mercy na ni wa dun mẹ a. Ni wa ye bọ bọ ni mi wẹ a Mercy. Ni wa mi wẹ ẹko mwẹ na. Mercy. Ti mẹ mi wẹ ẹko imẹ na, ẹ de gbọ wẹ je rọ. Mercy. Iye gbi la o. Ọkpọnọ wa kpẹ. Gege, gege, kpẹ, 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 ovbi ẹgun nẹ rẹ. Gege. Ya, Mercy, wa sunu? Wa, a ya mẹ kọ wẹ. Ẹ wa wẹ na khuẹ, wa wu, wa wu, gu mẹ guan na, wa sunu? Anọ yi. Iye nọ. Ẹ, ijo ya mẹ ku wẹ vbenian na. Ọ na ya mẹ kpa ku wẹ. Iye mẹ do na yi. Ẹ, mẹ na khuẹ kina ni iye mẹ do na yi. Miẹn vbo yi. Ẹ? Je. Mani mi awa yo. Je. Na bolo, bolo, bolo. Je. Je. Bo na ya mẹ ku Amẹzẹ. Ẹ? Bo na ya mẹ ku vbe nọ ni je. Ẹ, wo wi. Ẹrẹ vbe ọ ru ohuan. Ẹ o. Ẹ sọ gbọ vbe ohuan. Ẹ o je. Mẹ wẹ rhulẹ bua, wa gbe mẹ na. Ẹ, wo gbe ya mẹ ku vbe nọ, wo ẹ mẹ nọ na, wo yu, wo wu. Ẹ? Uda Amẹzẹ wẹ na do fan yan mẹ hu. Osa. Jẹ Osanobua. Osa gbe vbe ra. Osanobua ye, wa wi, wa wi. Jẹ yan, wa na yan, wa yan, wa na yan, wa yan. Iyan ghe Amẹzẹ. Ugbẹn o, gu wẹ ka Amẹzẹ. Wa mu hu Amẹzẹ jọ, wẹ mu wẹ yọ ghe Amẹzẹ. Oh! Jẹ mi yan wẹ, mi yan wẹ, nugbe wa gbẹ vbene ọ na wa ya mẹ ko vbene ni. Wa wi, wa wi, ọ ra ya. Ọ ra ya, a biẹ sẹ nọ, oji ma nọ. Wa wi, wẹ ni jọmọ wa wa vbene na. Wẹ ni jọmọ wa wa vbene na. Wa wi. Wọ wa nene ọkhọkhọ. Mẹ biẹ ọkhọkhọ ma sẹ mẹ biẹ ugbẹ. Wọ wa nene ọkhọkhọ. Ọmọ wẹ khian wẹ ijọma. Je. Wẹ gha ọmọ, wẹ si mi, u si mi ọvbe. Je. U si mi ọvbe. Je. Ẹlẹ mi gha mu ha ya si mi ha wa mi. Je. Ọkpẹn ke khama wẹ, ọkpẹn ke khama wẹ, ọkpẹn ke khama wẹ, ye, ọkpẹn ke ye obọ sẹ kha nuẹn. Afianma ẹdẹrọ, ya gie ra vbe ka rre. Ye ko ta lẹ nuẹn ko wu nẹ, ye ko ta lọ ma ẹ. Ya ko khama ẹ. Dede ra vbe ma. Kherhe ogun na lẹ di nọ kẹkẹ, dede ra vbe ma. Wẹ ko ma sẹ ẹre uwẹ. Ẹre uwẹ, ẹre ọ ni khian. Erha ni khin na gbe iku ye owa. Ọna ni gbe iku ye owa. Ọ vbe gi mẹ gu wẹ ta wẹ erha mwẹ ọni. Amẹzẹ wa vbe. Je ni ba tama wẹ. Ekhọe bọ wẹ o, ọna ni je o, oke wẹ rre na o. Ọla Amẹzẹ gbe. Wẹ. Je I tama wẹ, e de ekhọe bọ wẹ, o ya wọ na mi o, e de tọ ma bu ọ de je. Je fi wo rrie, fi wo rrie, fi wo rrie je. I tama wẹ na je, I tama wẹ, I tama wẹ je. Je, vbene uwa ya te mu ẹre na je. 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 No, sir. Je. Vbene u tie mu wẹ. Je. Je. U ghe vbe tie egbe na. Hey. Je, edo ege, edo ma gu wa wo na mi o. E je ekhọe bọ wẹ nọ. Je, kere vbọ, kere vbọ je. Kere vbọ, I khama wẹ na. Kere vbọ, kere vbọ je. Wọn, u ya agbọmọ, agbọmọ guan. Uzọ, uzọ guan, uzọ guan, uzọ guan. Uwa, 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 sẹ wa gbọmọ, gbọmọ, gbọmọ. Uzọ bọ ẹkun, uzọ bọ ẹkun. Wẹ, o to kpe ẹgbẹ ọkhuwa, nene rugba ẹgbẹ ọkhọ, ẹ ọkhọ Amẹzẹ, ẹ ọkhọ Rosa. I tama wẹ, iwuwa na khan mwẹ nẹ, u gha gu iye guan. Wa miẹn emwi ne I ya, ya miẹn baba na vbe iyoko wa. Ah, Osa, I gbe wọ mwẹ nẹ, eh? Dia I wu, I gha yi stay ye owa na nọ sa. I ya wu, I tọ. Wẹ ne u ya kpa yan owa rre na, wẹ i kpa wa rẹn ne u rrie. Te eke ne u rrie, e baba ma bọ wa ye ọvbehe, iye ẹre ye ọvbehe. Eh? No, sir. Ọni sẹ. I ya kpa, eh? I ya kpa ye owa na rre ban, eh? Dọ ma dọ khọ. Irẹn wẹ I ghi rre owa na. Osa obungbe, Osa obungbe. I ya kpa. I ya kpa ye owa na rre. Wa yẹn ne u rrie. I ya kpa ye owa na rre. I gualọ iye zẹ vbe uwu agbọn. Te u mwẹ kpankankpankan o. Vbene ọ rhirhi ya ru mwẹ, irẹn wẹ ọmwa vbe nọ. Osa wẹ ne ọ hẹghe na. Ao. Mẹzẹ na ọ na, Mẹzẹ na ọ. Ọ sunu, vbene a khuẹ engineer, wẹ ITM ke na do guọgu. Vbọ ye, koyo. Yes. Wa vbe ru na? Imẹ mwẹ nọ, te I ka wẹ miẹn iyoko wa, ọ na tie mwẹ. I ma rherhe rẹn, I ma rherhe rẹn, ọ na gba mẹ kọ, ọ wẹ ne I kpa ye owa rre ne irẹn. Hi! Ẹhẹn, wo na vbe suẹn? Ha! Vbọ sẹ egbe na rre? Ovbi a nọ yi. Wẹ ma wẹ. Ọ da ovbi ẹ, ma gbe ni ka. Eh? Ọvbokhan, ọ vbe gba mẹ yan. Ọmọ, Ọlise wọn. Ijuẹ nọ, wẹ rhie a ye, ya tie ọse mwẹ, ogieva mwẹ, ma ba ku do miẹn erha, ma gu ẹre guan, wọn. Ne ọ rhirhi ru ẹre, ijuẹ nọ, ne ọ rhirhi ru ẹre, ọ wẹ, wọn. Ọtọmọ. A vbe tọ nia. Wa ko yọ mu yọ. Wa vbe do nẹ dia, ẹni kere. A vbe tọ ni. Nọ wa. Ọ yọ gidigba. Ẹ o ghi. Gba rre wọ na. A i se baba ghe nọ ji ma na kpa ba tọ ni. Ya yo khian ma. O khian wa ma. Ma ghi mẹ ne wa ghi ma wa ba. Ne uwa yi ima rre, ọ khẹke ne ima ka ta. Emwi ne ọ yi ima rre, ẹ na khin. Okhun wẹ ne uwẹ rhie ye owa, vbene ọ ya lu owẹ ne okhuo, ima wẹ wan. Rhunmwuda wẹ, owẹ ne okhuo ni, ọ ma khẹke na miẹn wẹ okhun wẹ, ọ ya rhie ọmwa ya ivin, ọ ya sẹ. A okhuo, okhuo lieke yọ. A wa. Zẹ vbene ọ tae na, ẹ i de emwi ne ọ gba sẹ mwẹ. Eni ya fẹfẹ ọ ye ma wa dee. Wẹ okpia ne ọ rre owa ọvbokhan. Ne a na miẹn ọvbokhan, ọ wa rhie ọvbokhan ni, ọ wa lu ẹmwẹ na lu itakhuẹn. Ọ rhie ivin ye ọmọ iso. Ọ gha lu ẹre, ọ ma gu ẹre guan. Eni ya fẹ ma do rre wẹ ma do tama wẹ wẹ, wẹ okpia vbe owa yẹn okpia. Ne u zẹ vbene a wẹ, de ne imẹ rhie owu wẹ, I do ọvbokhan ni wa viẹ ghẹghẹghẹghẹ. O, I fi owu wan, ibiẹ ya balọ mwẹ, I ma vbene iran khian ẹre rhunmwuda, gu mwẹ na suẹ ginẹ kẹ ọvbokhan ni, ọ ya lu ọvbokhan ni. Eni ya fẹfẹ, enu a guan yi nọ, ne a zi oyi nọ. Ọtẹn mwẹ, ẹse vbe a wẹ ẹse. Wa tọ wa gbẹ. Ẹnu wọ mwẹ ma wa ye na. Ẹnu. Unu wa mu rre, ẹko wa ka bọ wa bu mwẹ zẹ. Ẹ na a wa da yan. Ọ ye mwẹ na miẹn wẹ emwi ne ọ rrọọ mwẹ ku, ẹtẹ ne ọ rhiọn mwẹ egbe, ọ wa mu rre zẹ. Mẹ vbe wẹ. Mẹ ma vbe wẹ wa da te da rhie emwa gbẹn so, wa bẹ emwi ne ọ sunu wa mwẹ. Kakabọ. Vbene ma ta oha mwẹ ne ọ da ẹre. Kakabọ. Vbene ọ wa do rẹ da ku. Ugbẹn I ma mieke ne iran rhie, a rhie. Ọ sẹ na miẹn wẹ okhuo miẹn opportunity ya ru mwẹ vberriọ. Bọsẹ ya ko do wẹ so. Di wa wẹ, ọ wa viẹ. Mẹ nọ ta, mẹ nẹ wẹ oha mwẹ ọ lu ẹ, ọ kpe fo, a wa viẹ. Bọbọ, bọbọ na ya wa te, na wa te rre na. Mẹ plan nẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ọkpa rrọọ, ne iran rhie gie. Mẹ gha mu, mẹ gha rhie mwẹ kpa ekene emwa na rre nẹ ghẹ o mwẹ ile, ẹghẹ mẹ ti kpolo, ẹghẹ ọkpa mẹ a ghẹ. Ẹdẹ a i gba na mẹ wẹ tie wẹ, ọ mwẹ, ọ gha mwẹ wo, ọ gha mwẹ. Evba mwẹ, ọ na wẹ evba ẹro ne iran rhie mẹ. I khama wẹ, okay, bounce it. He blast it. If you born, he blast it. Iban wẹ. Ma gua, ma gua, ma gua wẹ, I drove it away. Mẹ rẹ wa sẹ. Wẹ, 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 kpọkpọ. Wo, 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 atọ. A wẹ, wo, wo, ya, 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 ya. Ija, ebọ strike, keghe na je mama do gu wẹ guọ, u strike. Ti wa rre mẹ na, you people that give me power to talk. Vbene ọ ghi ye na nia, a wa bi aria nẹ, owẹ rọ ike. Viajọ do gia da. Ọrọ. Viọrre. Have a drunk. Have a go wa da. Emwi ọkpa rrọọ ne a ru owa na ne ọ khian la ye na o. Osanobua, agbọn mwẹ wa ye na. Imẹ a wa obọ ne ọ wa sẹ vberriọ. Eh? Iye mwẹ de gu mwẹ ma mẹ ne I vbe rhie ukpo ye otọ. I gha kpọkpan, ọ ghi ma kpẹ ẹse. I gha lele ẹre, ọ ghi ma lẹ ẹse. I gha vbe mwẹ ọkpọn, ọ ghi ru ọ ma vbe wan. Ya, de ne imẹ khian ru? Osanobua lahọ. I gha vbe họ ọkpọn, ọ wẹ nene ukpọn ma wan. Osanobua, de emwi ne I mobọ ru? Iye mwẹ ka ye vbenian na. I gha ye school ẹghẹ ni ke rre. Ọ lele ẹre khẹ mwẹ. Sokpan vbene ọ wa ya fi werriẹ na, ah, ọ ye emwi wa sunu. Osanobua lahọ, lahọ, fi iye mwẹ werriẹ, gie wa ye vbene ọ ka ye. Osanobua fi ẹre werriẹ.